ako nakaabri. Kay gikulangan daw dito binignit may paniod to. Ako siyang gipadayon plano nga hukaran. Nahurot diay kanon wala na po'y biling sudan. Dinhay nag-ayong silingan nag-uli og kaguran. Dayon hiram og sudlanan binignit daw sudlan. Gusto ko man untang pugngan apan samot na dungagan. Akong duha ka silingan nagbitbit pod og sudlanan. Ihatagan kaming tanan kay masuko balibaran. Akong pari ang